Handak melihat ketulahannya nah. Jakanya ada gambarnya tuh, kulincai-lincai gambar ikam tuh. Injak-injak. Kalau ada fotonya Fuad ini kulincai-lincai, diinjak-injak, pokoknya dihinakan dah. Kuampayakan. Mangatulahani kada. Nah, bikin ketualan apa? Lincai-lincai, kuandaki tahi pulang. Dikasih tahi lagi. Iya. Jakanya ada gambarnya tuh lah. Aku handak membuktiakan banar ai ikam nih bepadah kisah wali. Beliau ini mau membuktikan aja betulkah wali nih si Fuad nih. Wali nang apa nih tuh? Kada mau sadar ikam nih. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menghancurkan sehancur-hancurnya para pelaku pembantaian enam syuhada pengawal kami dan yang memerintahkannya, serta para aktor intelektualnya, juga yang merestuinya, dan semua yang terlibat dalam pembantaian sadis dan brutal tersebut, secara langsung maupun tidak langsung. Allahumma dammirhum tadmira, waqtulhum badada, wa la tughadir minhum ahada. Ya Qawi, ya Matin, ya Muntaqim. Amin, ya Rabbal Alamin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Baju koko habaib putih. Present. Al Bobby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back. Selamat datang lagi di channel Babe Aldo bersama gua Babe Aldo, YouTuber rakyat biasa yang tetap santun, tetap sehat, dan jangan lupa ngopi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli bijahin nabi wa ali. Salam revolusi akhlak, semangat revolusi akhlak. Semoga akhlak kita jadi lebih baik hari ini dibanding kemarin. Panjang umur, perjuangan merdeka, Allahu Akbar. Salam sejahtera bagi seluruh rakyat Indonesia di mana pun kalian berada. Semoga kalian semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Tidak kurang suatu apa pun, dan mudah-mudahan kalau ada yang sakit dari kalian itu menjadi sakit penghapus dosa, penambah pahala, sakit yang insya Allah segera disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam sehat yang manfaat. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Oke guys, konten kita kali ini adalah luar biasa ya. Ustadz ulama Muhibbin di Banjar bereaksi keras nih terhadap Fuad nih. Jadi ada nih Ustadz Sandi Rahman ya, Al Kalimantani itu channelnya, kalian lihat. Dapa lalu si Fuad mengaku wali dan kembali mencaci Habib. Dapa lalu tuh kalau kalian nggak paham, kada papa lalu ya, kayak nggak ada, ngeremehin banget sama si Fuad dia nih. Ya si Fuad ngapain sih ya? Memang yang percaya Fuad wali ya ngakak dah. Kita dengerin dulu deh ya, ini penjelasan dari Ustadz Sandi Rahman Al Kalimantani. Mudah-mudahan beliau umur panjang sehat walafiat. Guru, ulun reaksi lah video pian nih biar banyak orang jua yang nang tahu tuh nah, nang kayak apa sebujurnya orang Banjar nih. Jangan nih Fuad nih mengaku-ngaku wali, mengaku murid Abah Guru Sekumpul, bebila inya belajarannya. Banyak pulang anu buan Banjar nih nang terpengaruh jua. Habib Fathurrahman pulang disambatinya. Duh, nih kita dengarkan sama-sama lah Guru Sandi Rahman Al Kalimantani. Ya, Ustadz Sandi Rahman Al Kalimantani. Nih, bismillahirrahmanirrahim. Bakalakuan pulang si Fuad. Gue jadi kangen ke Banjar gue nih. Mudah-mudahan bisa ada lagi ya. Hah, sebelum pandemi itu hampir tiap tahun gue ke Banjar tuh. Dari 2002 akhir gue di Banjar itu. Iya, Habib Abu Bakar bin Hasan Al-Attas masih di samping Masjid Pancasila di Martapura. Hah, bekalakuan pulang, bikin kelakuan lagi si Fuad nih. Inggih, guru. Nih, nih, nih. Mangaku wali pulang. Ini mulai semalam ai pang mangaku wali ini lah. Mengaku wali. Manakutani Gus, mangutani Habib Fatur. Oh, iya. Kalau pina katulahan kada terbalik lah. Nggak kebalik apa ya? Allahu Akbar, kada paham aku inya nih, kurang apa ya, kada paham aku. Kada paham aku, kurang. Ini kurang sound kalau guru lah. Sound pang kurangnya kayaknya nih. Ni contoh korban fitnah karena bungul. Allahu Akbar nini. Menyambati Habib Fathurrahman, tamakan fitnah. Nyambati bungul ha pulang. Nah. Nya biasa pang lah bubuhannya tu sambat-sambat nang itu biasa, parasanya itu lain mencaci. Parasanya tu lah. Nah. Kata guru nih, ya, Fuad ini golongannya tuh udah biasa ngomongin bungul gitu, bodoh itu. Ya, perasaannya dia nggak mencaci tuh. Ini pang, kasihan lihat bebungulan kok di majelisan. Ah, isinya apa? Videonya ini apa isinya? Isinya ujarnya Habib Fathur terprovokasi, Habib Fathur takarena fitnah, menyambati inya, macam-macam ibaratnya tu lah. Nggih. Padahal ujarnya inya kada pernah mencaci maki. Nang ini pang nangapa? Kada pernah mencaci maki Habib nih. Nang ini pang nangapa? Nih nah. Fitnah karena bungul. Ini nangapa? Fuad bilang di video itu bahwasanya dia nggak pernah mencaci Habib. Kata Ustadz Sandi nih, lah ini lu ngomongin bungul nih apa? Itu mencaci. Begitu. Aduh hai. Kada paham aku ikam nih. Ini nah, ini napa jua? Lihat bebungulan kok di majelis apa jua? Jadi nih orang nih lah, aku kada paham. Kada paham. Sudah mengaku wali, mana nakutani katulahan. Yang ditakutani katulahan Habib Fathur. Tabalik, sanak ai, tabalik. Tabalik, sanak ai, tabalik. Tabalik. Lu nakut-nakutin Habib Fathur, tabalik. Iya. Habib Fathur ini, ya Allah, datuknya, buyutnya ini, beliau ini di Basiri itu diziarahi orang banyak, Guru Sekumpul almarhum itu sama Basiri hormat banget. Ini si Fuad ngaku murid Guru Sekumpul, mengaku murid Guru Sekumpul, nang kaya itu lawan anu keturunan Habib Basiri. Aduh, ya Allah, nih buhan Banjar nang masih maasi wan Fuad nih dasar jua pang. Ya Allah, ya Allah, bujur biar jar pian Guru Sandi ai. Allah. Ikam tu nang katulahan. Ikam ni lain siapa-siapa, murid Abah Guru Sekumpul lain. Nah. Muhibbin pun sudah dicoret ikam nah. Fuad ini lain murid Abah Guru. Muhibbin gin dicoret sudah. Menyupani pang, anu, mengaku-ngaku murid Abah Guru kalakuan nang kaya itu. Menyupani. Coret. Apalagi wali. Apalagi wali. Dada lalu ikam nih. Kadada lalu ikam. Lain wali. Lalu. Dapat lalu. Ikam jangan menyambati Habib gin lah. Bungul-bungul jangan nyambati Habib. Hadapi aku aja. Nah, sambat ja aku bungul ka tambuk kah, kada papa. Jangan nyambati Habib. Kalu pina ikam katulahan. Lawannya aku kada papa disambati. Kada guru ai, pian kada bungul. Nang kaya ini pang bentuk cinta pian lawan Guru Sekumpul, lawan bubuhan habaib. Nah, urang-urang nang kaya Fuad ini memecah belah banar. Pokoknya yang mengkritik pemerintahan langsung dicapnya kadrun, kadrun. Belainan lawan inya langsung kadrun, kadrun. Kadrun itu istilah PKI dulu, menyambati orang-orang nang lurus. Cukup aku aja, jangan dibawa-bawa kemana-mana. Aku ja surangan. Paham lah ikam nih. Cukup saya saja sendiri. Ya. Kalau mau dimusuhi, kalau mau ditakut-takuti dengan masalah ketulahan-ketulahan, kualat-kualat itu cukup saya saja. Jangan ke Habib-Habib. Habib itu kada bakal katulahan lawan ikam nang itu. Habib itu nggak bakal ketulahan lawan ikam nang itu. Kada bakal. Aku gin kada bakal jua. Makanya aku kada takutan sama sekali. Sedikit-dikit pun kada takutan aku. Nah. Guru ini aku gin dah, aku aja, gua aja nggak takut sama lu, At, gitu. Sedikit aja kagak takut. Yang takut juga siapa? Kada ada nang takut guru ai lawan ini nih. Kena ada, hadangi ja munnya ke Banjar. Nih. Handak melihat ketulahannya nah. Jakanya ada gambarnya tuh, kulincai-lincai gambar ikam tuh. Injak-injak. Kalau ada fotonya Fuad ini, kulincai-lincai, diinjak-injak, pokoknya dihinakan dah. Kuampaiakan, mangatulahani kada. Nah, bikin ketualan apa enggak? Kulincai-lincai, kuandaki tahi pulang. Dikasih tahi lagi. Iya. Jakanya ada gambarnya tuh lah. Aku handak membuktiakan banar ai ikam nih bepadah kisah wali. Beliau ini mau membuktikan aja betulkah wali nih si Fuad nih. Wali nang apa nih tuh? Kada mau sadar ikam nih. Jadi anak buahnya nih lah nang komen-komen di bawah situ. Oh, lah. Banyak. Di bawah videonya tuh nah komen-komen macam-macam tuh. Kisah mendukung ini, kisah mendukung itu. Itu tuh buhan Banjar nih tuh. Sawa, makanya ulun nih kada bamandak nih maulah video nih karena masih banyak bubuhan Banjar di situ komen. Lain jua guru ai. Kada semua buhan Banjar. Kada semua, ulun gin yakin itu nang bekomen-komen itu gin urang-urangnya jua. Iya. Di medsos nih guru, siapa aja maandak ngaran di situ. Urang satu gin bisa beisi 10 akun. Nang kaya itu, hadangi ja, amunnya inya wani banar nah datang ke Banjar. Nang masih percaya tuh nah, nang maanggap wali tuh nah. Paling bubuhan kakanakan plastik itu tuh. Kada pernah. Bujur. Hanyar lahir. Kada paham. Nggih. Wali lah. Wali lah. Buhan ikam tuh nah, nang aku hitap tuh buhan ikam. Aku Gus Fuad nih aku kada jadi masalah, lihatakannya situ. Tapi bubuhan Banjar, bubuhan kita di Banjar nih jangan meherani. Jangan umpatan komen di situ, apalagi mendukung. Nah. Nah, itu tuh. Bujur, guru. Lawas sudah ulun memperingatkan buhan Banjar nih lawan si Fuad nih. Ni urang bahaya. Penderannya nah, nang pina kaya mengaku-ngaku murid abah guru aja. Bebila inya belajar, siapa kawalnya belajar? Ulun ni lawas di Martapura dari tahun 2002. Habib Abu Bakar bin Hasan Al-Attas itu wadah sidin masih di samping Masjid Pancasila muka Sekumpul itu nah. Di situ masih. Ulun hadir di situ. Haulan gin. Ni gegara pandemi aja. Gara-gara pandemi aja nih ulun kada bisa tulak. Tapi buhan Banjar nih, pina nang kaya apa aja lawan Fuad nih. Mengaku wali pulang lah. Kenapa maka diulah video nang kaya ini? Ya supaya urang tahuan. Nggih, bujur pian. Bujur. Jadi biar urang Banjar nih tahu jua. Maka aku kada langsung lawan inya. Lain kisahnya. Aku nih handak masalah nang di bawah ini handak dipadahakan barataan lawan masyarakat nang ada di Banjar ni nah, padahakan. Supaya jangan umpat-umpatan, munnya aku lawan Fuad ni tuara aja kada bafungsi eh. Lah tatamu misalnya bapandiran, basalaman lah. Nang di bawah nang hasil diracuni inya tu pang apa hasilnya? Nah. Inya harus disambati nang kaya ini supaya racun nang sudah disebarkan inya itu ya sedikit lah taubati. Inya kada disebarakan, badaduaan aja tabayun, tabayun napa nang ditabayuni? Urang tabayun tu lah sesuatunya belum jelas lagi. Ini sudah jelas, pertama mengaku murid, kedua mengaku muhibbin, kemudian mencaci sana mencaci sini, kada mengaku pulang mencaci tuh. Bepadah difitnah. Nang di judul nang hanyar ni tadi aja nah napa? Nah. Kada paham aku. Kada paham. Pura-pura senyum pang. Nah, itu guru, terima kasih guru. Itu video dari Ustadz Sandi Rahman Al Kalimantani, channelnya tadi ada ya guys. Artinya guru ini, Ustadz ini, beliau memperingatkan kepada seluruh masyarakat Banjarmasin nih, udah, yang kayak Fuad ini wali-wali apa gitu. Nah, wahini alhamdulillah sudah banyak jua nang bersuara nang kaya ini. Alhamdulillah, kena kita bantu sebarkan ya. Artinya kalian waspada lah. Dia nggak mengaku mencaci, padahal di judulnya sudah mencaci. Di judulnya sudah mencaci. Dan Abah Guru Sekumpul itu semasa hidup beliau itu sama Habib Basiri, sama keluarga Habib Basiri baik-baik saja dan sangat hormat. Ini Fuad mengaku murid Abah Guru, lalu menyambati buyut Habib Basiri itu dengan bungul. Inya itu pang nang bungul. Nah, buhan Banjar pulang, ada jua jar guru nih nang mengumpat-umpati, ampih bungul walai. Ampih bungul. Banjarmasin nih kota wali, kota santri, kada ada nang menyambati Habib nang kaya itu. Zaman Abah Guru masih hidup gin, Habib nang wala gin, Habib nang wala gin, kada disambati sidin, kalakuan disambati, urangnya kada. Wayah ini Habib Fathurrahman nang kaya itu jadi sambati lawan si Fuad nih. Guru Bakhit disambati jua. Guru Bakhit itu semasa Guru Sekumpul masih hidup, sudah ada pondok pesantren namanya Nurul Muhibbin. Ulun gin suah ke sana, umpat pengajiannya jua. Kada ada bemusuh-musuhan. Datang Fuad nih, mengaku murid Abah Guru. Lalu ai menyambat-nyambati semuanya. Pokoknya nang kada sama lawan inya nih, disambatinya kadrun lah. Buhan Banjar nah, sadar buhan pian nih. Hati-hati diadu domba lawan si Fuad nih. Nang mengaku wali lah, nang mengaku ini. Kalau pina mengatulahani jar. Warik. Hah. Jadi kaya itu aja wal lah ya. Jadi kena ulun minta tulung lah lawan-lawan bubuhan pian nih, minta tulung ulun, apa, sebarkan jua ini. Ustadz Sandi, pian mudah-mudahan pian umur panjang sehat walafiat. Mudah-mudahan jua dari video pian ini banyak menyadarakan buhan Banjar nih. Mudah-mudahan ulama-ulama Banjar bersuara jua. Perlu bersuara, jangan didiamakan. Karena didiamakan makin menjadi. Hadangi ja amunnya inya datang tuh. Wani jua kah kaya penderannya tuh. Nang kaya itu semuanya. Dan gue minta maaf ya kalau kalian ada yang roaming nggak tahu bahasa gue ke bawah, karena gue lama di Banjarmasin tuh, di Kalimantan Selatan, Kalimantan Timur lama gue. Dari almarhum Guru Sekumpul masih hidup. Ya, jadi ini sedikit nostalgia karena gua nggak bisa ke sono karena pandemi ini ya. Oke, itu aja guys dari gue. Mohon doanya gue ya. Mudah-mudahan masalah ini bisa membuat ulama-ulama Banjar lainnya bersuara juga, bersuara. Jadi hanyar inya tahu tuh, jangan didiamakan, amunnya didiamakan, tetarus inya. Nah, jar guru tadi kan, racunnya sudah menyebar, ngalih. Oke, gitu aja guys. Gue minta maaf kalau ada salah. Sampai jumpa di konten-konten gue berikutnya. Guru Sandi, ya, sehat-sehat, umur panjang, dalam manfaat insyaallah. Wabillahi taufiq wal hidayah, waridha wal inayah, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyata ai. Kalau nya nang kaya Guru Sandi ini bersuara, nah akhirnya ada nang bersuara. Alhamdulillah guru, makasih guru. Bismillahirrahmanirrahim guys, sekarang ada Babe Rolen. Babe Roti Molen. Roti ini dibuat yang pasti rasanya enak ya, ada tiga rasa. Nih, ada pisang keju, ada tape keju, ada pisang coklat. Ini dibuat tanpa bahan pengawet dan melayani pesanan-pesanan kalian yang seputaran Jabodetabek, bisa buat nemenin ngopi, buat acara-acara boleh. Dan ini karena gua paling suka pisang keju, nih gua dulu yang nyoba nih. Nih, dia tuh kayak crunchy-crunchy gitu depannya tuh. Noh. Lu tahu? Renyes di depannya, terus di dalamnya empuk. Ya Allah. Udah, nggak usah lama-lama, lu kalau kepingin langsung pesen aja, itu ada nomor WA-nya, nanti gua kalau cantumin, ada juga IG-nya, langsung pesen, langsung pesen. Murah, segini. Cuman nanti dia tanya itu 35.000 kalau nggak salah, ya.